an focail atá againn today. Ach bhí an tanna éidim mucad seo ná inniu le D. Is mar seo leannas a bhíonn the Dictionary of the Irish Language an focail seo. Maidide leis Gaeilge in, níl trícínte an é sin an réamhfocail I agus orú, inniu, nó an fuilim I chun alt, in, sé sin an sa lá paniuhan, inniu. Tuigeann siad gur bhéir sa gceist sin dar chuid áfach ná leagan den focail dia. Agus tá focail sin fós agam sa lá paniuhan sa nua-Gaeilge a go bhfuair meile is na focail dé Bhliain agus dé Máirt mar haca. Lá is cíl le dia.